Kinatos katawan maugmang nagpartisipar sa pinangat longest line and budol fight sa Kamalig Albay kana kaaging Biyernes. Saro sa mga nakisumaro sa aktibidad ang residente kan Banwaan na si Nanay Joy Briato. Ugma siya naliwat na makapartisipar sa aktibidad. Istorya niya, haros pirang taon man napindyente ang aktibidad darakan pandemya asin pag-alboroto kan bulkan mayon. Ugma tapos masiram sa pinangat, tapos manatak baga, tapos sinabayan maning tinapay parang makakuha sa pinangat makalasa. Nangenot sa aktibidad si Kamalig Mayor Kaloy Baldo. Sigun sa opisyal, parte ang aktibidad sa selebrasyon kan Pinangat Festival ngunya na taon. Siring kan sa iyang mga kahimanwa, ugma man siya naliwat nindang naisilibrar ang Pinangat Festival. Masaya po tayo at excited yung mga tao kasi after 4 years, saka lang tayo nagkaroon uli nito. Kumbaga success yung nangyari dahil sa promotion na rin ng produktong Kamalig. Obheto kan aktibidad na maibida ang masiram asin manatok na sikat na delicacy kan sa indang Banwaan na Pinangat. Part of the advocacy of Mayor Kaloy Baldo of Kamalig na bakalon po ining mga local products ta. Bako lang po nakakatabang sa inda, kundi win-win situation po ini kasi nakakatabang din sa ekonomiya. Nagdistribuir manin libreng pinangat sinda Mayor Kaloy Baldo asin mga personahes kan LGU Kamalig sa mga nag-araging bihikulo sa lugar. Para sa mga baratang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.